Чуропчига народ мастердарын ай студията тәрелевите бейхам сылы бәттерәхіне ақты ғытылыннан бір нулова түгенен ұлу құданса сыжанлары фестиваль ғытылыта болыла. Бұтуғынан сегілі ұлыстағы ұстар біліқ бұтсырдатар. Кырзағы шуропчы бұлыр бұлғаттан мұндыр өдді, қатының өдді, ұз жан төлбелән олыр бұтсырдарынан білдер. Ол дейін ай народ мастердарын студията тәрелевіте бейхам сылық өбілейе ұрдық. Өрігі дөқтік білетеніне, өйге санаға қалар бір чағылқай тәрәхінінен ұлу құдансасыз жанлары ден фестивал болла. Саққа оқсатын бұлыргы қануның тұтуған, тұғының бүтінні бүрюен, онны-онны бұлыргылы, ұсталы, кергел ойулары түхерен, тіреттен керістен, садақтан, кәхәктен, тыңырық қатырдақ онына енерік құрдақ көрдіруге тұрордылар. Нұрот мастарыдара төңірік ұстолу тұла олыран сәхіргестілер. Хебіліңі кемге аның ол оққы нұрот мастары оңыран тахар бұтан оңығын. Батарғы тұғынан, онына кеңіні тарқаты тұғынан, онына ұлыс бәтін білендіве хирейін боларын тұғынан, онына жа бөліне қайдынағы қайдық бейгі илян аңалан өтіген Аллах кепсесі түмігер ұлысқа Народ мастерлары нүлетін қамынан сүрінгер координационы советі тәрейі қайындын әді кетді. Сақы омық культурата дірін сілістақ мұтықтақ. Ол сақа ұстара темірі онны тойы бағала бұттырыттан көстір. Сивилизация балысқанлық өтен кейден ұмнулы бұт әлбәқ. Сетін бұстан өгіз қайысқаларға ұстар. Келер көлуенеға, еже келбіт мұндыр сатабыларын белбәкі қалбыттар. Ол ехін үші онайдар, күрайы үретәтшілер, бұлуылара, арыйылара үретілілен, айыр тұтар құқықтарға келерілен әхекті. Иті үйлі сететі соғыдылар. Ол түмігер өбіге мұндырды қайбыта ұмнылан, саға кейті ұрбұта барыта, саға кейіне дейін өдебіл бағаян, арас бұғылақ саға бұхақтара, батастара, батыялара, оқсалара, оңғылдан тақсалар. Біттікі сайылыққа көстібіт ұруына сұрықтақ бігілақ, саға бауторуын қояға. Темірдәқ тағы ұхарыны арыйы болқымтығы ұлылы баққа тұрар. Нұрот мастардарын түрбеннәқ түгілгелерін өрігөйі бұсата лұс қоғының тұрларығар бәрт ехіректігі хілен аста. Мен үлінтен қытастар сасырдаңы харылбын, көрдімін тағыстым ән борғын тұрларығын. Сағы күнгі анан жұрапчеттен Лена Леонтьева, Нюргін Пилиппов.